Okay, so uh, we continue our lecture. Uh, I think last week kita stop sampai slide <coughs> and power in electrical circuit. Okay, so previously <coughs> uh, we already know what is uh, the formula of uh, V voltage equal to IR, and then what is <coughs> defined by I and I is current and current is n. Uh, electrical flow And voltage is the potential of electrical to flow and and then what is the definition of resistance kan okay so uh, the power kan power ni pula is uh, the unit of elec the unit of electric And the unit of electric power is the unit of watt so selalunya kita tengok dekat kita punya peralatan elektrik they measure in watt <coughs> they measure in watt okey 1000 watt equal to 1 kilowatt <coughs> 1000 watt equal to 1 kilowatt so the equation of power and this is the basic equation of power lah kan uh, p Okay, P equal to I multiply by V and but <coughs> V equal to IR so that's why P equal to I multiplied by IV so that's why I square <coughs> R and P equal to I square R okay so this is <coughs> uh, when we measure in DC so this is the equation ah, and but when we measure in AC and we need to multiply by the terminology call as power factor and power factor so power factor ni um, <coughs> nanti kita akan tengok in detail what is the power factor and so power factor ni usually they came into a uh, unit lah kan if let's say power factor of 100% so you just 100% sorry Okay, 100% equal to 1 lah kan. So, maksudnya power factor ni kalau 90% equal to 0.9. So, this is the apa nama, the power factor. And power factor ni is uh, being using uh, untuk measurement of the efficiency of the power tu lah kan. Of the power in AC and in alternating current um, apa nama, distribution. In alternating current distribution. Okay so just uh, uh, power kan. Okay power juga boleh dapat dalam unit uh, dalam formula P equal to V square divide by R and P square divide by R or P equal to this one and this one and this one okay. P equal to I square R. okay So I equal to V divided by R. So when you derive this formula, and when you derive this formula, and so you can take I need again V divided by R. So that's why you get n v uh, V square, V square divided by R. So this is the power. Another um, formula for power, and then this is the another formula for resistance. Okay. <clears throat> Okay, the example. This is the simple example lah. A filament bulb is rated at 230 volt. And 230 volt is in voltage, and the power is 85 watt. And another bulb two is rated at 230 and 40 40 watt. Find the ratio of resistance of filament at their normal working temperature. So, what is the ratio of <coughs> resistance at their normal working condition Okay, so how to solve it <coughs> So, kita dapat uh, dalam formula resistance lah kan Kita ambil dalam formula resistance So, formula resistance yang kita akan ambil ialah macam mana V2 per P sebab uh, dia nak dapatkan the resistance formula of resistance formula of resistance equal to <coughs> V square V square per P ok so V square per P for bulk 1 is 622.4 ohm and <coughs> dengan menggunakan this formula ok bulk 2 R square uh, uh 1322.5 ohm so the ratio is You just divide R1 divide by R2 is 0.47. Okay. So another question they ask is uh, if each of the ball are connected turn to 120 volt. What is the power dissipated from each ball? Okay. Maksudnya dia dah turunkan the power uh, from ball one daripada 230 to 120 so dia akan jadi the power is equal to uh, v square per, v square per r okay 120 square divide by 622.4 because we get the value of uh, bulb one is 622.4 ohm okay so the power is 23.1 watt Okay. So, the power <coughs> So, the power two, kan uh, untuk bar tu, kan. So, you just uh, using the same formula you just use the same formula you get 10.9 watt. Okay. This is uh, power bar 1 is this power at bar 2. Okay. So, kalau you boleh tengok dia punya uh, conclusion kat sini. When the resistance Is high uh, apa nama dekat dia punya power um, is low lah kan so that is dia punya dia dia nak menggambarkan apa solution kat sini when you use the formula of power lah and when we use the formula of power okay so this is just another example then by using a series circuit and this is the series circuit and uh, using a 12 volt and 12 volt okay so by power loss in wiring and power taking by the load and okay. power loss in wiring and power taking by the load okay so this is a simple example of dc and voltage into uh, this circuit is 12 volt and then um, this is R rdc RBC ni ialah 0.02 And 0.02 And then uh, another Resistance kat sini 0.01 Okay So load dia ialah 1.15 This is load yang kita nak uh, Katakan this is lampu lah lampu yang kita nak nyalakan But uh, Apa nama dalam circuit ni They must have the power loss in wiring Kan So the power loss in wiring kita boleh measure lah kan. Kita boleh measure by using the Formula of Uh, P equal to I square R. And, okay. So disebabkan oleh um, apa nama uh, this I ni and this I disusun secara series so you just boleh tambah lah and all the resistance ni and 0.02, 0.01, 0.02 plus 1.15 so the the current flow the current flow Uh, dekat sini sebab current kita tak ada lagi so you can use the formula of V equal to I R so I equal to <coughs> uh, V divide by R but R, R resistance ni kita boleh tambah yeah, kita boleh tambah semua ni so the, the the current flow is 10 ampere the current flow is 10 ampere so 10 ampere inside this wiring <coughs> kita boleh dapatkan the power losses power losses kita just boleh dapatkan uh, apa nama the summation of R ni the summation of R yang bukan load, nah, this is load katakan this is lampu lah, and this is bukan load lah 0.02, 0.01 and 0.02 so you get 5 watt this is kita boleh consider sebagai power loss in wiring and then power taking by the load you just ambil direct this one, so P equal to 10 Uh, the power of two multiplied by 1.15. So you get 1.115 uh, watt. Okay. So <coughs> kita boleh tengok the formula of power ni. Kita boleh dapatkan the, orang kata the power loss in wiring, the power taking by the load. So kita boleh, boleh calculate lah actually. And you can calculate the watt, the power taking by the load by using the formula of P equal to I square R. Okay Okay This is example Another example lah kan? Another example uh, Question 1 Calculate the power If the circuit is DC kan? If DC If the resistance is 66 Ohm So senang lah kan Kalau dia punya resistance is 66 Ohm I equal to V divide by R So aa uh, V dia, V dia kita dapat tadi aa soalan nombor satu mana soalan nombor satu ni ke yeah. I think dia tak ambil daripada sini sorry 1.15 using Q1. Q1 yang mana satu dia refer ni. Sekejap eh. Um. Okay. Dia terus ambil. Patutnya dia tak perlu kira ni lah. Dia tak perlu kira ni. Kan. Q1. Saya suppose dia terus ambil soalan ni lah. Soalan ni. And power taking by the load ni lah And 1.15 watt 1.15 watt Okay 1.15 Maksudnya dia terus dapat uh, The uh, P equal to 1.115 Watt lah kan 1.15 watt Okay so tak perlu dah kira yang ni Tak perlu kira ni So 1.15 watt So kalau kata apa nama the formula of uh, using AC circuit tu kan power kita akan dapat V multiply by I darab power factor power factor so power factor yang dikatakan dekat sini ialah 0.95 so tadi yang kita dapat 1 1.5 just multiply by 0.95 so you get the answer of 1.115 uh, multiply by 0.95 Kan. sebab yang ni dia kata Q1 mungkin Q1 soalan-soalan yang lain. so saya tak, tak saya tak jumpa Q1. So saya assume yang ni lah 1.15 yang ni lah. 1.15 watt. So dia terus dapatkan dalam unit watt. Dapatkan dalam unit watt and then you terus lah dapat uh, multiply kalau P equal to uh, VI multiply by power factor. Kan. power factor yang di ni dia dah dapat watt. 1.15 watt Multiply by 0.95 So 0.95 ni is the power factor yang dikatakan kat dalam soalan ni lah And, So you just multiply benda tu Then dapat terus di answer dalam unit Also dalam unit watt Okay Okay Ada soalan berkenaan dengan Soalan-soalan uh, example uh, power ni Okay so I think power tadi is a simple uh, This is selalunya kita akan gunakan energy So energy equal to power multiply by time And, uh, So this is uh, the basic terminology lah kan Energy equal to power multiply by time So usually our peralatan elektrik kan Peralatan elektrik you all akan tengok dekat belakang peralatan elektrik you so berapa watt yang akan digunakan kan contohnya you punya toaster TV uh, fryer apa-apalah this is just an example lah kan so usually dia akan kira dia dalam unit watt hour lah kan watt hour tu dikira sebagai sebagai uh, sebagai uh, energy then kan. energy usage then kan. uh, kalau you tengok bill TNB pun dia akan kira dalam kilowatt hour So how do we calculate this uh, energy? Power uh, multiply by time je. Energy equal to power multiply by time. Okay, time in hour lah kan. Time in hour. So kalau you nak pakai unit kilowatt hour ni. So contohnya 1340 watt multiply by 15 minit. 15 divide by kan. Ni 15 divide by 60. So 1 4 kan. Hours lah and 1 4 ni is in hours so is 5 uh, watt uh, 500 watt multiply by 2 hours 1560 watt multiply by 30 bagi 60 so 1 uh, over 2 and and then uh, 1400 watt is the 30, 30 minute so setengah jam juga so you get 28 2.815 kilowatt hour Okay. So assuming and assuming the average the power demand of the house is 2.815 kilowatt calculate the monthly bill and calculate the monthly bill sorry the H sini calculate the monthly bill. So average dia pakai uh, sehari 2.815 watt darab dengan 30 hari darab dengan 0.22 uh, sen. So you cancel out dekat sini. so you dapat per month lah. So dalam sebulan you bayar RM18.38. So ikut kadar tarif yang ditetapkan lah. And this is usually kalau you tengok dekat you punya bill elektrik tu dia akan bagilah kan. The first 500 kilowatt and The first 500 kilowatt dia akan bagi berapa harga. And then after 500 kilowatt and ada harga. So you just need to multiply lah and the usage of uh, every month lah, every month, okay? Okay, this is a simple example and simple example. Okay, so uh, next is the power factor and power factor. What is the power factor? Okay, the power factor of N. AC electric power is defined as the ratio of real power flowing to the load of the apparent power. Okay, so the power factor numbers is zero uh, from zero and one. Okay, so what is the real power pula and then what is the apparent power? Real power is the capacity of the circuit for performing work at the particular time. Maksudnya uh, real power ni. Uh, power yang digunakan untuk membuat kerja tersebut dalam satu-satu masa dan dalam satu-satu masa. And Then apparent power is the product of the current and voltage of the circuit due to energy stored in the load and returned to the source. And because of uh, kita punya sistem AC kita ni, kan? AC kita ni, uh, dia arus ulang alik lah, kan? Arus ulang alik. So that's why uh, they have the terminology of real power power yang digunakan and then terminology of apparent power uh, power yang di stot and then boleh dia return to the source because of uh, sometimes in our sis in our electrical circuit ataupun in ele ele our electric device dia dia ada satu conver uh, converter lah kan converter from ac to dc kan sebab most of our peralatan elektrik menggunakan DC kan untuk nak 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 stable kan uh, power tu kan kalau tak dia selalunya dia akan uh, kalau power dalam AC ni dia okey katakan this is the power ataupun this is the current lah current I so dia sebenarnya dalam keadaan sekejap ada sekejap tak ada sekejap ada sekejap tak ada, ada so that's why uh, in our in the next uh, topic kita akan tengok uh, how to convert from AC to DC So that's why uh, there are the real power and apparent power. Yeah. So apparent power is the, the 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 energy stored in the load and returned to the source. And sometimes they stored in the uh, kita punya device tu ni lah. Yeah. <coughs> okay. In electric power system, the load with a low power factor draw more current than the load of high power factor. Yeah. Okay. Uh, the high current increase the energy loss in distribution system and usually uh, kita gunakan terminologi power, power factor ni in the distribution system lah and and require a large wire and the equipment because of the cost of large equipment and wasted energy It, electrical utility usually charge a high cost industrial or commercial or commercial customer where there are low power factor so that's why uh, in our distribution system they need to maintain the power factor and uh, between 0.9 to 1 lah uh, between 0.9 to 1 so if let's say uh, the power power factor tu dia tak efficient lah maksudnya this is the way on how they mengukur efficiency dalam satu-satu uh, system distribution system dekat dalam satu satu kawasan lah. kan uh, So, uh, they always need to maintain, kan? maintain the power factor lah, kan? power factor. And katakan uh, TNB claim kata dia uh, dia akan supply uh, AC, alternating current, 230 volt. So, they need to maintain uh, 230 volt ni lah. And they need to maintain 230 volt. So, that's why dia akan send 240. So, kalau ada loss pun mungkin ada sikit-sikit loss je Kan? Dia akan Between 230 to 240 volt, yeah. arus ulang alik. <coughs> okay, uh, linear load with low power factor and such as induction motor can be corrected with a passive capacitor inductor. So maksudnya kita boleh correct uh, tinggikan, maksudnya tinggikan the power power factor dengan menggunakan Uh, capacitor and inductor So dia adalah Dia punya alat untuk uh, Tinggikan Dia punya power factor Okay So uh, <coughs> Kita akan tengok lagi The power factor In the next slide Okay uh, Next Kita akan go to Another topic Any question? Untuk topik yang Sebelum tu ada okay. Okay. So, we just finish the principle of electric. Okay. We just finish the principle of electric. Uh, yeah. Okay. Cable rating and installation method. Yeah. So, kita akan tengok. kan, uh... Kabel ni dalam perkataan lain kita boleh panggil dia sebagai wire juga lah, wire. Rating and installation method. Rating ni is uh, rating of the wire or the cable ni lah. And rating ni maksudnya dia punya specification and specification of the cable ataupun rating. perletih. And installation method. So installation method ni is how we install uh, the electrical device in in one building and including um, the connection from mcb to individual sub circuit lah kan and then all the orang kata item-item yang diperlukan untuk buat process installation termasuklah design dan termasuklah uh, the determination of the cable and wire uh, diameter okey So, this is the cost outcome So, uh, most importantly um, Apa nama uh, You can identify the various type of the wiring method lah kan So, electrical cable So, what is electrical cable? Yeah. So uh, Usually dia panggil cable lah kan Cable ataupun wire So, wire ni dia punya diameter selalunya halus sikit daripada cable Okay So how we transmit the electricity through cable, and yeah. usually through cable. Okay, so that's why uh, through wire and cable. Lah. So that's why electrical electrical cable is the, is a group of one or two or more wires or optical fiber bound together in a common protective jacket. And yeah. so individual wire or fiber inside the jacket usually covered or insulated. So previously kita dah tengok deh. kita dah tengok dah what is the most uh, important, uh, the most efficient conductor, conductor elektrik yang paling baik ialah selalunya kita pakai copper lah. Eh, kan, kita pakai copper. So dekat tengah-tengah ni selalunya uh, a copper. And so dekat luar ni and selalunya dia akan di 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 protect the copper ni from uh, apa nama sebab dia punya apa nama copper ni is pe, pe, pengalir arus yang sangat baik so that's why you need to protect the copper ni from uh, touch the apa nama the ground and uh, boleh buat proses installation tu dengan baik lah so that's why they need the protection and the common protective jacket or shed kan okay so manufacture cable ni kan selalunya dia dah dia dah orang kata dia dah refer to the standard lah kan uh, before the manufacture the cable. Okay, copper wire are most commonly used because of excellent conductivity and and then of course lah in the economic scale, copper is the most uh, orang kata um, harga yang paling paling efektif lah kan, eh? paling paling murah lah kan, compared to aluminium or gold kan. Yeah. Okay, so electrical cable and yeah, use <coughs> made from various material Okay, cable have a several layer. And the conductor in cable are usually made from metal or metallic alloy. So depend depend on the usage lah. Depend on the usage. So untuk our electricity ni selalunya kita akan pakai copper. Then, okay. So the material for electrical cable, then this is the the electrical cable inside, kat dalam ni, then not the outer one the inside ni dekat dalam cable ni. Okay. So usually dia pakai copper, aluminium, tungsten and teflon. Bergantung kepada uh, bergantung kepada keperluan. Bergantung kepada the need of um, to, to, to transmit what. And contohnya you nak transmit the uh, the high electricity. And the fast electricity. So uh, might as well you pakai copper and aluminium. Okay, so this is AWG, American Standard AWG uh, American Wire Gauge 30 and Single strand, so this is dia punya diameter and then this is dia punya uh, outer diameter and this is dia punya outer diameter Okay, so outer cover ni selalunya dia akan uh, cover lah by the protective shield and then uh, sometimes they have another layer and to protect the copper core Okay, usually our uh, wire kita dia tak adalah macam uh, terlampau banyak uh, cover ni kan. Mungkin just ada satu outer cover saja. Kalau wire yang biasa. Dan kalau kabel tu, yes they have uh, at least three uh, cover and termasuklah metallic cover and the insulation and to protect the copper core ni. And contohnya you nak uh, apa nama nak cross under sea nak cross underground so they use a cable uh, the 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 cable ber diameter yang uh, katakan 32 meter 32 mm 32 mm punya cable so 32 mm punya cable tu so dia akan masukkan dekat dalam uh, bawah underground ataupun uh, larger than uh, 100 mm diameter kan uh, so that is the Kabel-kabel uh, besar lah And kabel-kabel yang berkapasiti besar Okay uh, For underground underground cabling Usually they use this one lah And standard AWG lah And AWG American Wire gauge 24 Okay so Dia ada pelbagai kabel lah kan Sama ada low voltage, medium voltage And uh, high voltage Okay So the DC power cable, this is high performance cable are used in diverse electronic equipment. Selalunya kita pakai wire yang kecil lah, yeah. Okay Y cable, Y power cable, uh, a cable is a power type cable that split <coughs> and existing power cable into a connection. And uh, so this is Y power cable. So this is the yang kecil-kecil lah and extra low voltage lah, an extra low voltage. So usually the AC power power cable and this cover this cable are used in the area requiring the high ac current this cable are strong and can carry high electrical load okay so usually uh, ac power cable shore power cable and underground power cable they use a um, large diameter of power cable and uh, large diameter of power, power cable uh, so they, they need the strong uh, cable lah and the strong cable that the uh, apa nama dia selalunya dia not dia akan boleh pakai selama 30 tahun 50 tahun lah kan uh, so that is dia punya design kan without uh, without need to do the maintenance kan so that's why they need the orang kata the, a good power cable Okay, <coughs> so that is cerita power cable and underground maksudnya from uh, satu state nak supply ke another state so that is um, apa nama uh, high power cable lah so the installation method ataupun wiring method lah kan wiring installation method usually dekat rumah kita selalunya kita akan pakai surface and surface wire on the wood or surface conduit and surface conduit. So surface ni maksudnya you all akan nampak wire, cable tu dekat tepi dinding dan akan di uh, protect dengan menggunakan conduit ataupun on the wall lah kan. And then they conceal. And conceal maksudnya uh, conceal tu conceal dekat dalam dinding. Dan conceal inside the inside the wall, inside wall. Okay. Uh, this two is installation wire is a wiring method lah and wiring. Okay, for overhead ni, for high voltage, underground pun for high voltage. Selalunya you all tak tak nampak lah benda ni kan dekat luar rumah you. And high voltage which is uh, daripada transmission line to the distribution line. And ataupun daripada distribution line from you punya TNB substation tu ke rumah you. Maybe you tak nampak because of the supply underground ataupun overhead lah. Okay. The type of electrical conduit. Uh, selalunya kita pakai PVC conduit ni lah. And PVC conduit and then ada lagi lah benda-benda yang menggunakan conduit-conduit uh, yang lain. Conduit tu maksudnya sleeve that we install inside the wall. And kita sleeve macam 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 pipe yang yang dalam bentuk PVC, pipe plastik. Kan? So kita install dulu sebelum kita concrete kan sebab kita nak make laluan untuk laluan untuk wayar kan sebab be, after you concrete you dah payah dah nak buat uh, laluan maksudnya nak buat opening untuk masukkan wayar so that's why you need to have this conduit type lah conduit type where we install usually <coughs> dekat rumah ataupun dekat bangunan kita conceal dia kan you tak nampak wayar wayar semua dekat dalam dinding unless you nak tambah ataupun nak buat uh, penambahan so Uh, maybe you pakai you boleh pakai uh, surface kan. surface wiring. Surface wiring tu, you nampak the conduit tu dekat luar dinding. Kan? Okay, so dia ada pelbagai lagi lah jenis kan. usually you we use a PVC conduit. Kan? So kalau kata kilang ataupun jenis-jenis uh, bangunan-bangunan yang high uh, apa nama high electricity ataupun high um, exposure to the environment, so they use rigid steel conduit, GI, galvanized iron, galvanized rigid conduit dan sebagainya. Okay. So you boleh google ni, eh? you boleh google and what is the PVC conduit, what is rigid steel conduit. <coughs> Maksudnya the material yang digunakan untuk nak protect the wire masuk dekat dalam uh, conduit tersebut. Kan. Okay. So uh, <coughs> so that is part conduit lah kan. Part conduit. This is part of the cable size ataupun wire size lah. Kan? Wire size. So usually how we calculate, how we determine the correct size of the cable based on the based on the ni, carrying carry, current carrying capacity based on the I current. Kan? So Contohnya, kalau current you just 14 ampere Current you just 14 ampere dalam litar tersebut Takkan you nak pakai 100mm punya cable 100mm punya cable, so dia terlampau besar lah kan Dia, apa nama uh, Arus tu akan sampai, but it's not uh, It's not ekonomi lah, it's not ekonomi So you just required a 1mm diameter of wire saja. And if let's say your electrical circuit only um, apa nama menerima maximum of current current carrying capacity of 14 ampere. Okay. So this is uh, dia punya ni lah. Dia punya cable size. Okay. Table. And this is yang saya cakap dekat dalam kita punya lab. You need to to refer to this table lah. And this is table uh, IEE tu and table iee on only this table yang you perlu tengok pun <coughs> and then only uh, column nombor 4 ni dengan column nombor 1 kan yang lain-lain ni saya tak kita tak kita tak go into detail lah kan and but uh, electrical engineer they will go into detail so usually you akan kira current carrying capacity to single phase ac or dc and then you tengok the cross the conductor cross sectional area So daripada situlah you select the cable size. Daripada sinilah you select the cable size. Okay. Uh. Okay, daripada sinilah you akan select the cable size sama ada nak pakai 1mm, 1.5, 2.5, 4mm. So usually in house kita akan pakai selalunya 1 sampai 4 mm je lah kan untuk kabel kabel ataupun wire size lah wire size wire size Okay so how do we determine the diversity factor ni and how do we determine the diversity factor Uh, sebelum ni kita dah tengok what is diversity factor kan What is the definition of diversity factor mm. So diversity factor ni dia uh, Apa nama uh, In one node kan, Dalam satu circuit tu uh, The maximum dia ada Dia dah buat kajian The maximum uh, demand Ataupun the maximum lighting punya condition Yang akan dibuka uh, Maximum Selalunya 66% daripada keseluruhan And this is for household lah. This is for household. And kalau kata you design the the unique building, so maybe you tak boleh pakai this reference lah. And okay, for lighting untuk household untuk uh, kediaman rumah. 66%. Maksudnya dalam satu-satu masa maksimum you all akan buka 66% daripada total of you punya lighting. Kan? Total of you punya lighting. Okay. So 66%. And then the power and uh, heating and power power selalunya you all akan pakai 100% up to 10 ampere so cooker uh, 10 ampere plus 30 of the balance plus 5 ampere socket okay. so this is we akan calculate the current carrying capacity itulah based on this this condition and and then the standard circuit 100% of the total uh, total current plus 40% and of the remainder And then socket and stationary equipment sama juga. And 100% of the total current plus 40% of the of the uh, remainder. Okay. So example, eh, example lah. And this is the example. <coughs> How do we calculate the? Uh, yeah. Hello. So this one you all jangan pakai. Saya merahkan. Okay. Dan tadi kita tengok the diversity factor. This is diversity factor lah. Diversity factor yang disuggest oleh uh, electrical code. Okay. Contohnya. The electrical device used in one house are as follow. Dia pakai dia pakai 10 lampu dua kipas, three SSO, one aircon power and then one kita, one cooker. And so this is the the apa nama uh, electrical circuit dekat dalam rumah dia lah. And using all the given data, identify the suitable size of the cable to be used for the house. And so dia, kita nak kena tentukan the cable nak pakai untuk cable lighting berapa mm. Kabel nak pakai, kabel SSO berapa mm Kabel nak pakai untuk kabel aircon berapa mm yeah. So you boleh je pakai yang yang safe ha, Katakan you nak pakai 6 mm untuk semua item So it's not uh, economical lah Sebab wire dia lagi besar, wire lagi mahal lah yeah. Kalau kata you buat satu project yang large scale yeah. So uh, satu meter pun you multiply by berapa biji rumah so dia banyak dia dia orang kata in economy dia uh, is not efficient lah so this is how we calculate lah and this is how we calculate kita nak calculate current so berbaliklah kepada uh, the formula of P equal to IV okay so kat, tadi kita pakai 10 uh, numbers of lampu kan 10 number numbers of lighting yang berkapasiti 40 watt so how do we determine I P equal to V. So how to get the P? P power dia 10 numbers multiply by 40 watt lah kan. 10 multiply by 40 watt divide by a single phase. And single phase kena ingat single phase tak apalah kita pakai 240. So 240. And usually 230 hingga 240 lah. Unless they have the the uh, the, the the power factor lah And Kalau kata power factor ada then you need to multiply with the power factor. So kalau dalam kes ni dia tak bagi power factor, you just uh, ambil 240. So you, you get 1.67 ampere. And for ceiling fan, dia pakai two numbers of ceiling fan. One ceiling fan is 50 watt. So 2 multiplied by 50 divided by 240. So you dapat 0.42. Okay. <coughs> So, this is untuk litar lampu dan kipas. Kan ingat tak? Litar lampu dan kipas, you, kita combine. Kita combine. Betul? Kita combine. Okay. So, this is, uh, you boleh tambah lah. 1.67 tambah dengan 0.42 ampere. So, you dapat total current capa carrying capacity of uh, hasil tambah 1.67 tambah 0.42. Kan. Okay. Untuk SSO, katakan the first circuit you ambil 100%. Kan. Okay. Uh, first circuit 16 ampere And then Second circuit Another 16 ampere So total 32 Okay total 32 So uh, Untuk circuit SSO You just ambil uh, Circuit Circuit based on the MCB size Katakan One MCB size you 16 ampere Second MCB size is Another 16 ampere And then you total up You dapat 32 ampere Okay For aircon For aircon So one horsepower equal to 746 watt. And so you pakai 1.5 horsepower. So multiply lah. And 1 aircon multiply by 1.5 horsepower multiply by 246 watt divided by 240. So you dapat 466 ampere. Kan? Okay. <coughs> And then heater pun sama. Uh, 1 kilowatt equal to uh, 1000 watt. So divide by 240. And then cooking appliance. So 5000 5 kW 5000 divide by 240 20.83. Okey. So <coughs> power factor okey yang tadi you you dah you dah you dah you dah kira dah WODF without diversity factor hasil tambah 1.67 tambah 0.42 ialah 2.09 ampere yang tadi ni. ni. Okey. So you tengok pula MCB size you 6 ampere dengan WODF ni And then kalau with diversity factor you just darab dengan 66%. 66% yang tadi tu household 66%. So 2.09 darab dengan uh, 0.66 you dapat 1.37. So 1.37 ni you refer to the table tadi tu kan you refer to table tadi tu actually you boleh pakai 1mm pun you boleh pakai 1mm. Tapi dalam example ni saya nak pakai 1.5mm. Okay. Sebab dia less than 13.5 ampere. Dia less than 13.5 ampere. Then you tengok table ni. Tengok table ni. Table ni. 13.5 ampere. You, pakai, you boleh pakai satu. Kan. Okay. You boleh pakai satu. So dalam case ni saya nak pakai 1.5. Okay. And then SSO. Lita SSO. Eh, nah, sebab apa saya letak MCB sekali dengan WODF dengan WDF. WDF is with diversity factor. So with diversity factor ni ialah uh, okay, without diversity factor tadi 32 kan? SSO 32. Kan? But with diversity factor is uh, 100% plus 40%. 40% is 0.4 lah 40% multiply by the remainder. So uh, Tiga puluh dua tolak enam belas Mana you dapat 40% tadi Tengok table ni the circuit Hundred percent Hundred percent tadilah enam belas The first circuit enam belas Plus 40% Of the second circuit lah And second circuit uh, Another sixteen Plus Kosong poin empat Darab dengan uh, Darab dengan Enam uh, belas Okay So that that take out the apa nama the the value lah 22.4 So 22.4 kita tengok 22.4 uh, Dengan 16 okay actually selalunya selalunya uh, In the electrical design kita akan check the MCB size And the WDF So kalau yang the larger is WDF kita akan ambil the larger lah So kita akan refer to 22.4 ni 22.4 So 22.4 22.4 So kita tengok kat sini 22.4 uh, So in between 1.5mm dengan 2.5 So kita pakai ni lah Pakai 2.5mm So 2.5mm So dia pakai 2.5mm refer to table Kita pakai 2.5mm Oh, it? Okay. So, for aircon, heater and cooking appliance, eh, for, sorry, for aircon and heater, usually, kalau you tengok table ni, dia panggil no diversity factor allow lah. And no diversity factor allow. So, maksudnya kita akan ambil the the real value dia. Kan, the real value. So, you tengok dekat sini. So, you tengok dekat dia punya suggestion of of diversity factor. Um, okay, thermal storage and heating lah. And sebab aircon dalam standard uh, ni uh, dia, dia tak bagi in detail so kita boleh assume dia uh, thermal lah thermal. Okay. 100% 100% maksudnya 100% tu kita tak allow for diversity factor kan okay. kita tak allow for diversity factor so kita akan ambil consider no diversity factor allow so kita akan ambil the, real, the value 466 ni lah kan okay but our mcb is larger than kita punya capacity of aircon kan actually you boleh pakai 1.5 pun boleh tapi uh, if let's say you nak tambah another aircon another circuit dekat this 32 ampere punya circuit so it's not suitable so kita terus refer tu 32 ampere so tengok 32 ampere punya punya value as current carrying capacity so you, are, you all akan dapat 4 mm. Okay, so that's why selalunya dekat dalam rumah kita untuk litai aircon selalunya kita pakai as bigger as 4 mm cable size. Okay, kita pun sama kan. Uh, kita akan ambil 32 ampere MCB so 4 mm juga. Okay, untuk cooking appliance WODF uh, 20.83 so kalau you pakai this formula kan kuka cooker, cooker katakan dalam design you nak pakai kuka okay. ni ah uh, ni 10 ampere plus 30% of balance plus 5 ampere so you nak calculate calculate ni 10 ampere plus 0.3 darab dengan 10.83 plus 5 5 ampere so you dapat 18 lebih So 18 lebih dengan 32, 32 lagi besar. So kita akan ambil 32. So uh, kita akan pakai uh, apa nama kabel yang sama. Okay. So <coughs> kalau you boleh tengok, uh, the choosing choosing the cable size for small appliance in house. So usually item-item ni telah di define pun. Actually you tak payah nak design dekat rumah kita dah tahu dah nak pakai cable size apa. Kan? tapi this is how they calculate lah how they calculate if let's say you nak design the unique house maksudnya tak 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 sama keperluan rumah tu dia bukan buat untuk uh, household dia buat untuk uh, uh, kilang factory so you need to know the requirement of the factory tu bilik tu untuk apa uh, uh, nak pakai heater berapa banyak dan sebagainya so you boleh pakai this method lah and this method of current carrying capacity kan yeah, this method so maksudnya bit uh, dia tak boleh lah pakai item ni so maybe you all akan pakai this this premise block kan yeah, untuk diversity factor untuk penentuan size of the cable tersebut okay alright ada apa-apa soalan sebelum kita stop so saya stop sampai sini saya stop sampai sini ya Ada apa-apa soalan? Okay so in your design project tu so this must be included and maksudnya you all punya item-item yang dekat dalam rumah tu so uh, you need to calculate like this lah kan maksudnya berapa total demand uh, berapa you punya uh, WODF and WDF and then you refer to the table tersebut Okay <coughs> <coughs> tak ada soalan eh? Lah. Tak ada. Alright, so kalau tak ada, I think saya stop sampai sini. Uh, okay. Um, I see next group uh, pukul 12 nanti. Okay, alright. Thank you. Assalamualaikum. Thank you, sir. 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 Mana bagi dia orang ni dah kena keluar tak ada attend kelas dia orang ni. <laughs> Bau keluar. Okey, eh, yang yang student lambat antara sama macam mana? waktu markah. Ah uh, tu terpulanglah. Terpulang kepada engkau lah. Ha. Ah. Uh. Rasa uh, rasa lah. Um, terpulang. Tengok jelah, tengoklah markah-markah tu. So uh, nanti okay. lah agak-agak lah. Agak-agak je. Okay. So, um, yang tu lima markah je tu. Yang penting yang 30% ni. Ya. Yeah. Yang uh, 30 yeah. 30 okay. ni. Yeah. Yang lab satu lab satu, lap satu lap dua sikit je kan. Sikit je. Yang tu sikit uh. je. Okay lah. Kau sekolah dua Ah, Okay, okay. Alright, alright. Okay, okay. Okay, okay, okay. baik. Selamat